Prezidente José Ramos Horta fó pose ba Idelta Maria Rodrigues sai embaixadór foun Timor-Leste ba Nova Zelándia. António de Sá Benevides sai embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul. Serimónia tomada de posse ne'e hala'o iha segunda-feira, loron 12 fulan Agostu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Estadu José Ramos Horta nomeia timoroan na'in-rua ne'e hodi bá halo misaun diplomata iha nasaun estranjeiru, tanba konsidera sira na'in-rua iha kapasidade no koñesimentu di'ak ba sira-nia karreira profisionál. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun MNEK, Bendito Freitas hateten, embaixadór foun na'in-rua ne'e sei hala'o servisu diplomasia hodi haforsa kooperasaun nasaun dezignadu. Embaixadór foun Timor-Leste ba Nova Zelándia, Idelta Maria Rodrigues, promete sei servisu ho responsabilidade, kontinua reforsa kooperasaun ne'ebé antes ne'e hala'o ona ho Nova Zelándia. Nune'e mós embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul, António de Sá Benevides, sei hasoru uluk instituisaun ne'ebé trata traballadór timoroan sira ba Koreia do Sul, molok bá hala'o misaun iha nasaun refere. Iha oportunidade ne'e, Xefe Estadu mós hato'o dezeju servisu ba sira na'in-rua ne'ebé foin simu knaar foun ne'e, no husu atu hametin liután relasaun rejionál no parseiru importante sira, inklui kontinua promove Timor-Leste nia interese iha rai-liur. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.